This boy get sense o. I no even tell am say make he check everywhere o. Ha! Na small criminal. Continue. You don delete am. Oh my God. This business go sweet. We just pray. Ah! E don finish. E don finish. Okay. Yawwa. Okay. Ah ah. How manage? Did I step on anything? Home service vulcanizer, home service vulcanizer. Home service vulcanizer, home service vulcanizer. Hey! Home service vulcanizer, home service vulcanizer. Hey, hey, hey. Oya, come help me do this thing. Ah, God is wonderful. Okay. Come and check this thing, please. Ah! Oga. Eh? This your tire don lace finish o. I know say e don flat. Ah, if you dey go like this now, 5,000 I go do am for you. Wetin be 5,000 just to pump tire? Eh, now. Oga, if you no dey do, me I don go. Okay, I'll give you 1,000. 1,000 for wetin? That na small money na. Me I no fit collect 1,000 naira o. Just to pump tire, na be 5,000. Tell them make pump your car for you. Na only one be the vulcanizer wey dey this street. What? No, no, tell am. Eh. Okay. So na why you wan come collect 5,000? Oya, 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 I'll give you 4,000. 4,000. I go just manage am. Jesus. Oya, do am, do am, do am. No time. Make I run am for you sharp sharp. Abeg, fast o. I dey go, I dey go, I dey go, I dey go. Just calm down. Yawwa. Oga, come help me carry am now. You dey craze. You wan collect 4,000, I go help you carry. Calm down, calm down. No go insult me. Lazy guy. Make I start here, sharp sharp. Something wey dem dey do for my area for 500. I wan do 4,000. I make I just punch you, Oga. Guy. Oga, calm down, I no dey worry you. Ah, I dey come, Oga. Yawwa. Oya, now give me more money. Take it. Ah, you sure say you complete? You dey craze. Ah, thank you very much. Oga, you sure say man no gauge all the old tire wey dey for there? Abeg, nothing do my tire. Make you comot there. Oga, give me 500 for hearing. 500 kill you there. Ready, ready. Ah, thank you very much, Oga. Yawwa. Na gode, Oga. Make I comot for road. Make I comot for road. Oga! Oga! Thank you very much. Oh, my babies. Ah! But babe, the money you gave to me is too small now. Ah, that money is small. Yes, ah, now. Don't worry. Just trust me. Na from the place where small money come out, na there big one go come out. I will give you more. Okay, now I trust you. I'm shy. All right, I dey wait for you. See you later, babies. Mo go start work. Calm down now. Ah, now why they disturb me? No say I dey talk to my babies. So now the money you give that woman? Wetin be the meaning of that? Eh? You no know say that one na my future wife. By tomorrow now, that marry am o. Eh? No go dey shy sef o. Okay. Ah, ah. Uncle dey beat you o. No worry, small cash. Suberu, Suberu. Hey, what's up? Tatulinto. Abeg, you get me 200 naira wey no dey use again. I always buy something for junction. Okay, no worry. Calm down. Ah, ah, I got you covered. Take this one. Hey! Enjoy yourself. Suberu, Suberu! Dimension. You too much. We'll see later na Suberu. In another dimension, I dey with you. Don't worry. Because you give that one money. You no know say that guy na my regi. Okay, let me be your first G. Yeah, you na small boy now. Ah. I don hungry o. Don't worry, don't worry. I go buy you sweet. Eh? No, ever father, you wan buy me sweet? For more, come dey go work. More dey go work. Work. Na sweet I take say I want. Na small small boys na sweet they dey lick now. Wetin you want again? More dey go work. I go. Okay. Small boy. Who be this? Wetin you dey do for that place? Wetin go say you go say wetin I dey do? Small pikin go dey play, na how dey talk dey play. You wan spoil wetin you no know, abi wetin you Wetin dey follow am talk? Wetin dey? Small pikin go dey play, that go dey talk. Kiruk, oh my God, the boy get sense. Small criminal. Oike. Zubairu. Why you dey call me now? Never listen, never listen, listen first. Okay. Me, I don tire for this thing. Eh, okay. Home service organizer, home service organizer. Home service, home service organizer, home service organizer. Wetin dey happen now? Go and sharp sharp now. Oh. Come on, come. Yes. Eh, wetin happen? This is too hard o. Honestly. Okay. This simple thing na you dey do like that. This thing go just lose am like this. Sharp sharp. See am, see am, see am. No even be this. What? My car? No, no. My tire? Oga, no. I just dey. What's wrong? I dey clean your car for you. Come back here. What are you doing? No, no, Oga, wait. What's going on here? Wait. I tell am o. Huh? See the lesser. My tire. I no less. I just no. Oga, Oga. Are you okay? Oga, wait, I can explain. I can explain from the beginning of the end. Okay. Wait, na him dey do am o, it's not me. Jesus. Officer, when you see this, say they left the tire. You see the thing for yard, not be you. Keke. Let me get my neighbor inside. So this is what you do, right? Oga, wait. Officer, I be small. For this whole street, if they last time for the tire, they will find am. I will teach you a lesson today. Check your pocket, see the money wey you don make. Oh. Oh boy, it's not me. It's not me. Oh. Wait. So it's true, right? Wait, let me tell you the story from the beginning of the ending. I will teach you a lesson. I don't. I will deal with you today. Wait, yes. Wait. Don't worry, small boy. You can go. I'm gonna. Ah, Kiriko. Officer, make I fire boss nothing. I don't. Take it, take it. Ah! Oh God, oh God, wait, wait. You will die today. Wait, no, no, wait. Oga, before you kill me, let. Huh? Forget your two souls. Oh, Jesus. Very much. Wait. You will die today. I'm dead. Die now. Suberu! Say this thing go stay inside here as I start am? Is it gonna stay? But I no get sense o. How I go think say I wan on this engine for inside the wheelbarrow before? I no want engine switch, I wan on engine. E dey possible? See how I serious. Omo. Ah. You no start o. One more. Just park motor. Motor tire just left. Hey. You know, on am, on am.